Nella categoria del Rally C, al primo posto, Gigi Biondo. Mamma mia! Cioè, speta che no ghe faso anche le impronte digitali subito. Sei pronto? Sì. È piccola! Ridi? Dai, speta un momento! Oh, ma prendila!